Школа інавацыйнага прафесійнага мышлення працуе ў Баранавіцкім дзяржаўным універсітэце ўжо 11 год. Сёлета ў яе межах у чарговы раз стартаваў маладзёжны лідарскі форум з матывуючай назвай «Рабі, думай, дасягай». В университете запущен проект, в рамках которого в течение года мы формируем компетенции с нашей точки зрения, с коллективной точки зрения, которые обеспечат нашим выпускникам конкурентоспособность на рынке труда в течение ближайших 10 лет. Сегодня в рамках данного форума мы создали площадки, на которых ребята усовершенствуют свои компетенции публичной речи, работы в команде и, наверное, важная такая на сегодняшний день способность работать в условиях максимальной неопределенности. Минимум данных, но нужно принимать управленческое решение. Соответственно, мы будем сегодня ребят учить и в данном направлении. Удзел у лідарскім форуме ўзялі каля сотні чалавек. Гэта студэнты чатырох факультэтаў, актывісты БРСМ, байцы маладзёжных атрадаў правапарадку, прафсаюзныя лідары, замежныя студэнты. Падчас форуму яны дзяліліся на каманды, шмат дыскутавалі па актуальных для моладзі і ўвогуле для грамадскасці пытаннях, дзяліліся вопытам, засвойвалі новыя для сябе навыкі зносін з вялікай аўдыторыяй і хуткага прыняцця рашэнняў. Очень здорово, когда на таких форумах, на таких площадках мы можем развиваться, повышать свои лидерские качества. Это очень отличная возможность для самообразования, саморазвития. Это очень важно — обладать лидерскими качествами, так как это пригодится и на предприятиях, и в общении с людьми в принципе. То есть люди будут тебя слушать, если ты умеешь говорить. И этот форум, он в принципе помогает нам выявить свои лучшие качества и научиться правильно разговаривать с людьми, высказывать свою точку зрения, делиться, дискутировать. Я очень рад тому, что я здесь со своей командой, и это очень круто, обалденно. Такія маладзёжныя форумы плануецца праводзіць каля чатырох разоў за навучальны год. Кіраўніцтва ВНУ лічыць, што, дзякуючы такім нестандартным падыходам, можна разлічваць на тое, што, дасягнуўшы апошняга курсу, удзельнікі праекта стануць сапраўднымі лідарамі і будучымі кіраўнікамі прадпрыемстваў, грамадскіх арганізацый, стартапаў. Алена Ракуць, Людміла Салзна, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».